Halo Sobat Lazaro, selamat datang di channel lazarotech.id. Saya Gembul Lazaro. Hari ini kita akan membahas salah satu produk Gerinda Tangan L91. Yuk kita bahas produknya. Ini tertera ukuran disnya 4 in, memiliki sertifikat K3L yang menandakan produk ini telah diuji dan aman kelistrikannya. Di sini tertera ukuran disnya 4 in, daya listriknya 540 watt, kecepatan mesinnya 12.000 rpm. Kabelnya sudah termasuk tembaga ya teman-teman. Mari kita unboxing apa saja dalam boxnya. Di sini sudah dapat kartu garansi, dapat 1 unit mesin Gerinda, buku panduan sudah berbahasa Indonesia, kunci Gerinda, dan satu lagi tambahan bonus karbon brush dari boxnya.